Anis an lína tá Ó Neachtain ón eagraíochta Nuirtear Africa a hón fáilte go dtí an chláir? Mágad. A hón cá mar rá sola leiríonn muid faoi Nuirtear Africa ghfuil cúlra oibre an a himiúil agat a bhriste leat beagáiní intin dom faoi ar dús? Well, in my auction in Ishtovi, couple of post, Agamugus, Camera, post in the Vian, Himul, Hossamach, Mar, Dalt, Irimugus, Lima, Africa, Hiram, Huglen a fihed no mar sin, agus an dhé sin or le lín bhfuil mór sí cosint rinne me go leor tíh commerceáide a son siúd agus son nationality fod an down, agus dag me an na fórsí cosint a hart a blian gávíle agus fi me mar cheanasí ar commerceáide ag an ESB a fe 7 mbliana. Agus an dhé sin thug an ESB a riasach me gon lealtas agus cham chubliana gobar gon lealtas le 3 rialtas agsúla mar fresrúnaí mar dúirt me le 3 rialtas agsúla fe tréimh se chubliana. Díl sin ar an ESB é sin chubliana sin mar sin an tréimh se ama a thubann an cólach sin sire go bhhaoine le chuile déana obair agus tamna sin dag me dhéadsan agus chum me gobar leis bord gáis san postcéanna mar cheannaí commerceáide cha me tíblian an sin agus an dhé sin thosa me a gobar le cólacht tá me mascara tharbód cólacht caidir peibli dar anm híinehan agus am a goberloop sin ó chunne le hart beidir 6 blian in mar sin. Ach stoi an pagul me an glár a den jo ná le lírum is a couple blian déile le hart a cúne 6 blian a tá me mar chairlach carnacht atá lumithe san Uganda san Afric agus is mé cairlach ar an eagraíocht sin, so sinnapá tá me an glár trúnne. Okay, sin Samuel. Okay, chun caint faoi Nuirtear Africa, go féidir a rá céhíad Nuirtear Africa agus beagáiní faoin mainte tá go leis an eagraíocht? Well, éireann couple blian auch in an tiltte nach bhfuil bord an eagraíocht Nuirtear Africa. Is carnacht Nuirtear Africa tá lunaí go hilagus go thomláin sa Uganda agus thosa sé amach túr takeíocht go linneamh agus go márachaí a bhí AIDS ar na márachaí. Ach ó chunne le tá forbert takeíach ar sin mar san takeíocht a thugad muid go na linneamh ach go háirid tá muid ag túirt cúnagóib muid le éidechus tá go muid go máireachtaí góib le bhfuil ag scoile níos náid agus takeín muid le dramatá anam mocht a cinnte gohain siad éidechus ar le bheith áirid. Agus tridne blianta tá muid cur leis na seirbhísí a chur an Nuirtear Africa ar fáil go na daoine tí bhfuil an príomhchathair Uganda Kampala agus na meas siúdan is tá muid déanana cinál tréáil go chuoine chum gás déanann muid tréáil le daoine le bheith gobar mar seirbhísí nóstáin nó a bíalan nó a barnaí agus so dí mar sin mar níl sé an an cinál éidecha sin áil agus drama grogery nó as a hairdressers cean tréáil rob sin agus teann chuid gon na scoláirí haintsrí den nachcha do batágan an siad obair gon chinál sin agus nó a fúáil a gúsáid inne fúála ní cheannaí mór an daoine édaí sna siúpaí san Uganda ar bhuichéan agus i dhéanamh muid san tríomhseo an town agus tein siad ag duine agus déanann na daoine na léonteach féin an na gúntaí góib agus chuir muid an eiliún sin air. So tá muid túr takeíocht go leor daoine levéil écosúla ach mar das báire thosa muid amach a túr takeíocht ar an ggóir leiis agus tá clinica ganneán agus teagan márachaí an le páistí a bheacap márachaí nachhuiil an íchas na seirbhísí peibli atá sa liimisteir. So sin enabar a dhéanamh muid an agus mar dúirt me mé cairlach ar an eagraíocht sin inis. Okay, an raibh tú riomh go páirceanna in Uganda le Nuirtear Africa? A bhí me time well déanam míarach cuairte chuirt ar uair sam líon agus mar a dúirt me tá sé chuúg sé blian is so bhí me chuúg nó sé uire an agus cá beidir
cheann chuúgláin sin a dranú cinnte gúil muide cholína na cuamuide na tárin, mar jaam muid takeíocht airigid wa léide Irish Aid agus dramana eile fud an down, so caú cinnte gúil an tarigid a chaha mar a scór agus búla cúntas a hiúrt agus tá an tarigid a jaams muide agus úti mar sin, so sin an chóramatá mar chairlach a cinnte go bhfuil chulahórte gart agus an áirt. Farrier leithiocht COVID ní ra me an sem líon fiche hí me capíhil an le líon an taire ach tá me cinnte go muide a phléamach an seo ní ra an anna sin dhéanana agus ní cim gáiríide éon bailach go me ná na gáil síán im léana a chuid maiáil ar na srénta tastal níháin sa tíir seach ar an da chumá, so ach sin ráite tá onadí agan ar an talla an sin, tá príomhhaim nach Brian tá se gobur ar an talla an sin, agus bín gluchannaí Zoom agan bhuiir sa teachtain, agus bín na gná cruniú bord, agus bín ar chunta sa hiúrt ar cedatarlú céimiid máirechaí agus líneamh, atá muidir tú takeío gob sa glinic, agus sin maidir leis an scoilíocht cedá mu dhéanaan sin, mar tá na deacrachtaí céna acab sa Uganda agus atá agan sa tíir seo maidir le bheith túirtíní ag scoil agus so tá na deacrachtaí céna acab an sin agus atá agan ach go fíor aspa mór airigid ar sin rud nachhfuil orine a láthar na hóireach chumorbe. Bhí tí chun ceiste cóirt fhí sin fhí COVID. A féidir tuile a rálum fhí céó dúchláán agus atá cuasaí faoi le in Uganda? Well, an deacrachta tá Uganda agus dearan sanna me agus go leortíí eile san Afric, níl an tairigid ag na réaltas le bheith cathair cinál óna tostáile sa gí chéanna sa tá san limeisteir seo an dain, so níl an monitórach céanna tarlúir, so níl na statisticí tá muid áil, ní féidir leitiad a host, mar níl an punse chocrín sin chorbe, so sin chéaddeachtarach natáin. Chomáile sin luas san ar a tháinig COVID chinne réaltas in Uganda, agus an cearta go bhomlan cinne siad na teir na húna, agus so le cúna dé chu sé sin sríon, agus téidir gur chuide se le sríon a chuir ar scape an vírus ar fud in Uganda, ach ag an amcéan atá sé sa tír. So sinne go forland san háteach sinne tá North Africa paimú tá mu gur na réalachaí agus na srénta tá molta ag an WHO chuir bhaim tá sé daoine seaamach chun céile bheith cámáscaní níá lábh tá do go ná bun réalachaí tá mu geirgé sinna chuir bhaim agus níl sé éasco mar dó níl an fachtas céan a peblií san limeisteir sin chuir cóir daoine agus atá sa limeisteir seo go sa dain, so tá sé deacaríochach chuir daoine sin dhéana, so níl an scara pásanta chomór an sin agus a bheitsean seo. So sin deacracht eile. Ach an deacrachta smú bhhainnas le North Africa agus COVID ná, tá go na funsí móra airigid atá ag North Africa ó na hús ná go dean scoláirí ón tíirsa, scoláirí tá dean na múnteoireacht agus altranis. Go dean sé sin ar séh sé trí seachtaí mar a cuidiú go deonach, go dean sé amach a cuidiú go deonach líne ar an talan, chumagás tein múnteirí na habar múnteirí, tean sé amach na scoile na áitiúil, agus camera banin siad getteasta mar bín go leor caintin seo ag na hibrechaí scoláide na máistir agus bí muidir caint ar hart ar troch agus bín daoine tútamach mátá sé níos múna sin. Agus nuair a hain sé beisteach na scoilení san Uganda, na scoilení tá muidir takeúlob, déach céad fiche scoláide a bheith na múnteir a bháin. So fecinn tú na deacrachtaí tá an sin. Ach chumar be, le róbaíocht ar an obair sin le chuir a CV, agus cuidiann sé leis a CV atá sé do obair íconn siad airigid líne, bailíonn siad airigid agus dheann muid airigid trí sin. So níl ar gomas é sin dhéanam léana, so bhí rá mórthaobh sin déanam mu sa saora agus déanam mu sa bóra, agus tugann sé isteach hart ar €800,000 chuile bliain, ní bhfuair muid sin an nora agus bhain éicim go dála sé mar a dúch méid túsan aglah seo, éicim go dála sé a ríis déana agus feicemuid ce a hálas na sin. So táimplachtaí allmhór ag sin
Maidiles na sérvísí sinne tá muid an annach chu fáil mar is caltinus úfasach mór aige é hóne agus ní léon bhil charta go ríide mar tá a dispéidir in impi an an bobbel agus takeín an pobl gomór léin ach tá go leor agur síle carnach sa tír seo atá faoi brú a ger a takeíocht a hiú go muintir na héan gan seachtar a bheith ger a takeíocht a hiú go bhaoine atá óhád a géin. Okay, hon céim fá a rounding tú North Africa chun oibríonn a dhéanamh leis? Well, mar haine an obair a bhí sé dhéana lob, haine gur céad chudán an ord gon tairige a ordins a bhhailinsmuid go dein sé a steachs na seirbhísí tá daoine postí agan sa Uganda, níl duine bháin postú lán amstrach sa tír seo, gus tá sé sin na gobar san Uganda ní láir agus chuide so tá fearbheagán gon tairige a bhhailítear ar túrastal má higann tú cead a gceistem, tá na chuidéile gon airige a steacha chur seirbhísí leis nó seirbhísí scoláireachtaí ar fáil san Uganda agus haine sé sin nom. Agus is rud an táhachtach chéidim gomach muid na héan na taú agus gomach muid taú le daoine atá a rís le brí agus céidim go an cuam percent sin ar an nearfád so Kinne me vi go leor tastel dienta mar fod an down kon ik me Bochtanas kon ik me an tjonchol vín sé aspa erigid agus aspa edichos gwini agus wel doe me gwalm mo chod héni an go begus méide sin héin gwalm éan effeitse so sin fa go around me North Africa. Okay, kon seachta dro jearan agah a hon an féide a rá dar néistoi an bhfuil flanne ar le a gut agus a gcuibh don North Africa sna mín atá marráin? Well, yeah, tá mu brenn wer na a hainsteini Jonach agus tásúlan geméise de tíoch mar droch man skolarí fi an blian nóhó go bei sin a tarló ríist. Na a hagann siad kun gas nam bekate a chorin beidir lehéad nó seaca duine go go Jonach agin ba chorin nótíine áil ar kís hóp híflin sin agus tá costas a bank lei sé. So tá plan tá an bhúnúsin is níl sé eagraíochta go homláán agin bós. Tá mu de brair tá limisteir de talún agin san áte tá ar clinic gurach muid siomraí beidir gáscóir siomra colata lei sin Christian agus Bílan lei sin agus gomach muid an so ní bheith muid gig kís réhfuil leháin dónútí go bhíon sem líon. Rud tá an chostasá mar bhí muidir gar a teáil ar kís le beidir denúr oibríonn chusteach an bíar an hEoghan fe tríú che a bhí mar ní hiúir sé chuir fe mísa. So tá costas mór bailile sin. So dáach an lóstín sin agan ar síomhhéin agus Bílan agus baintleis agus Kistenach. Tá mu le tiile tréna líon ar cócarí agus daoine postí in Nóstáin. So gamach daoine in an postal dhéanana dís tréáil in onatain daoine nachhuiile go achnaí riacha goleg cuasaí third level mar a bhchaine go nnéann seo leis na cáilíochtaí sin áil agus go méidir sin an an goleg Óstáin nó ag Cicalóistín nó ag Baraní nó Bíanna agus postíochtáil agus go méidir sin níomháin gúil an so na cápéisí agan go rinne me an cuasa ach tá taithí agam gobar in Óstáin bhí muidir gobar in Óstáin North Africa. So céidir muidir gohfuil go bíon bailach le airige a hábháil agus le níos mó daoine eiliúnte chuir níos mó daoine go chuir daoine tar an gháin chuid. Agus nach mé ar a gomas a riamh bhil ag éon scoil a bheith chorb icas. No, is very small when de seo bhagan láir le a chudéisteoirí agus tá síime géin in North Africa chuireach muid chuir a bhilisteach ar sí viidirlín North Africa feice tú picúí gon so na seirbhísí an obair atá díana agus tá síime géin cúpla punt chuidir ar dro fáilte muid rihi sin ach níos dábhachtaí ná sin bhhailinn go beidir go dicudís amachchan seán a bheith cead taistil a ríist go beidir fiocht amach a tréimhse. Mar is rúdamáin airige a hiú go tá sé sin tábhachtta chachas ru duile a bheith ná má tá scil agat a bhil amachchas más múntear scailú, más altrú, más duine tá gobar an Óstáin inis a bheith na
na skillan ní sin a rint leis na daoine nach bhfuil aon de se le go iad ach an bailach sin.